txiv teb neej tsa phooj ywg, hnub no kuv tuaj txog ntawm Suav lub vaj tsab ntawm no nyob rau sab Mees Lees Hawj los yog sab Pham Npooj. Cov ntawm no yog peb cov ntxhais Hmoob los yog cov niam cov txiv Hmoob nyob rau sab Nus Hais Mees Fees tod tuaj nyob ntawm no nrog Suav tu Suav tej tsawb no na. Tu Suav tej tsawb no ib hlis no Suav muab thaj tsam li 2 lab rau toj rau ib niam txiv toj hli na. Yog li ntawd cov tsawb ntawm no lawv twb cog tau thaj tsam li ob lub xyoos lawm. Suav tuaj xauj cov tsawb no los yog cov av no ua tsawb, cog tsawb thaj tsam li 50 lub xyoo na, mas tag kam no. Yog li ntawd kuv tuaj yees rau peb sawv daws tau saib. Cov tsev ntsuab xiab xiab ntawm no yog tsev nyob los yog lawv lub camp uas chaw rau cov pej xeem tuaj so, tuaj tu tej tsawb no na. Cov tsawb uas nej pom qhuav zaum no lawv twb muab tus niam los yog lawv twb muab thij txiv tsawb ntov lawm. Yog li ntawd cov ntsuab vog no yog tus kaus tuaj tshiab xwb. Tus kaus hauv no ib lub pov tsawb no tuaj txog peb plaub tug kaus lawm tseg ib tug xwb, ho dua cov ces lawv muab txiav pov tseg. Tag roob tag hav no rau puag tim tej no yog tsawb nkaus xwb na. Cov tsawb no muab saib lawm ntau kawg nkaus na, no mas ntshe yuav ze li 50 los yog 60 hais taj los yog pua hais taj na. Nws muaj ntau lub camp los ntau lub chaw nyob na, muaj peb plaub lub chaw nyob. Peb cov Hmoob kuj nyob coob kawg li thiab. Tej tsev uas ntawm no yog tsev Hmoob nyob xwb. Suav kuj yuav tib co uas Hmoob los yog cov tub cov ntxhais hluas cov niam txiv tej khub niam txiv nquag nquag lawv thiaj yuav xwb na. Yog ntawd tuaj tu tej tsawb no khwv kawg nkaus, tuaj saib tej no mas yeej tsis yooj yim. Suav kuj yog loo thwm hnyav kawg nkaus cog tej tsawb no. Ua ntej yuav tau noj tau haus yuav tau nyiaj tsis yooj yim kiag. Tuaj saib tej no mas yog Suav ib lub zog loj muaj nyiaj heev Suav thiaj ua tau li no. Tej av no ces Suav muab xauj txawm yog roob yog hav ntxhab thiab kwj deg kwj ha txawm tob txawm ntxhab ces los Suav yeej cab dej nkag hauv tej kwj ha coj mus ywg cov tsawb kom tsawb zoo na. Sab puag tim no los yog tsawb nkaus xwb. Lawv cab cov xaim dej no nqus hauv kwj ha no coj mus rau puag saum tej roob no tso dej ywg cov hauv paus tsawb kom tsawb zoo thiab lawv rau chiv rau kom tej tsawb no zoo. Lawv twb muab txiav tag lawm tab sis cov kaus tseem tab tom tuaj ntsuab xiab xiab li no. Sab pem no kuj muaj hoob thiaum rau peb cov Hmoob nyob thiab, nyob pw hauv no, so hauv no tab sis sab nraud yog kev ua noj haus los yog sab nraud no yog chaw ua zaub ua mov noj na. Tag roob tag hav no ntau li ntau na. Lub roob dub nciab tim no yog lub roob Phaj Phab uas tuaj puag nram sab Him Hawj tuaj mus rau sab Xeev Khuam. Ib txhia kuj hais tias tuaj nyob no kho siab kawg li thiab, ib txhia kuj tias xis nyob kawg. Txawm mus nyob rau lub ntuj twg lub teb chaws twg los yeej yog yus khwv rau yus noj yus haus xwb, yeej tsis muaj leej twg yuav pub rau yus noj yus haus. Yog li ntawd txawm tiv tshav tiv nag txawm khwv npaum cas los yuav tau tuaj siv zog tu tej tsawb no thiaj tau nyiaj hli noj na. Peb cov me nyuam Hmoob coob kawg li. Sawv daws tuaj nyob tau lom zem xu npos ib yam li nyob nram zos na. Feem coob yog tuaj sab tom Nus Hais, Nus Fees tod tuaj xwb na. Muaj ntau ntau xeem Hmoob ntau ntau xeem neeg tuaj nyob ke no thiab. Lawv kuj muaj kev sib hlub sib pab thiab lawv kuj tuaj nyob tau lom zem xu npos. Ib txhia kuj mus saib tsawb txiav tsawb tag lawm kuj pom neeg tsis coob thiab. Tab sis mas tej roob tej hav tej tsawb no yeej yog tag nrho peb cov me nyuam Hmoob tuaj nyob tuaj tu tuaj txiav tsawb xwb. Nplog thiab Pub Thawj lawv twb tsis yuav na, Nplog thiab Pub Thawj mas yog ib haiv neeg uas muaj ntsis nkees thiab ces lawv yuav Hmoob xwb. Vim Hmoob no yog ib haiv neeg nquag thiab siab sib nyob rau yav toj siab. Hmoob ib txwm ua noj haus nce toj nqes hav, yog li ntawd Hmoob thiaj ua tau tej no raws li lawv lub siab nyiam na. Yog li ntawd thaij tsawb los yog thaij roob thaij hav thaij peb cov Hmoob tuaj nyob tuaj noj li no, nyob li no me me los rau sawv daws tau saib ua ke lom zem xwb. Saib tej no mas yeej kho siab thiab nyob tau xyuas yaj kawg nkaus. Yog li ntawd lwm niaj lwm zaus mam rov qab ncees dua los thaij video rau sawv daws tau saib dua na. Thaij me los xaus no xwb na, nyob zoo tsoom phooj tsoom ywg niam txiv.